إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، e bann ki ena iman, ena lafreyer pou Allah, حق تقاته, enn vre lafreyer, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون, e napa mor exsepte dan leta de soumision. Bann frer ek bann ser, nou size azordi, se kat erer ki bann paran bizin pa fer vizavi zot zanfan, e trwa kiksoz ki bann paran bizin fer afin ki zot zanfan pa pran bann move sime, afin ki zot zanfan res lor drwa semin, afin ki zot zanfan res bann bon zanfan, ziska ki zot pe kit sa dunya la, zot pe ale. Ena set eleman ki nou pou koze azordi. Premie, kat kiksoz ki bizin pa fer, enn paran bizin pa fer sa. E trwa kiksoz ki enn paran bizin fer pou ki nou kapav secure nou zanfan, zot lavenir dan dunya e dan axirat. Bann frer ek bann ser, zot okouran, zot konn tre bien, parski sa ti lor lalev tou bann dimoun sa semenn la, ki enn zanfan finn pran lavi so mama. Zot konn sa tre bien. Finn ena mem zanfan finn pran lavi papa, inspekter lapolis. Mem papa la enn lapolis, zanfan la pa'nn ezite pou touy li. Finn ena bann kiksoz koumsa e sa pe ogmante. Bon, nou'nn tann boukou koze, ler ena sa garson la, akoz ladrog sintetik, li'nn touy so mama, ena pe dir se imam ki responsab, ena ki dir masjid ki responsab, ena ki dir sosiete ki responsab, ena ki dir bann baron ladrog ki responsab, ena ki dir politisien, ena ki dir gouvernman, e ena osi ki dir mama, papa ki responsab. Mo pa pou kapav koz lor responsabilite de tout un chacun dan ti khoutba 30 minit ki nou ena, me mo dir kelkepar, nou bizin koumans kelkepar. E mwa, mo prefer swazir tem paran, swazir tem mama, papa. Mo pa pe dir mo pe pwint ledwa, mo pe montre enn ti ledwa, kouma dir, a mama, papa an premie, parski se premie kontak ki enn zanfan ena dan so lavi, se so mama, so papa, avan ki li gagn kontak avek imam, avek sosiete, avek politisien, avek minis, avek baron ladrog, et cetera. Premie kontak ki li ena, se so mama, so papa. Akoz sa, mo dir, mo montre enn ti ledwa a enn mama, enn papa, avan ki nou al get lezot dimoun so responsabilite dan sa kiksoz ki'nn arive la. Bann frer ek bann ser, kat erer ki bann paran de nos jours zot fer. Mo koumans avek nimero 1. Premie erer, donn enn zanfan sa ki li anvi. Nou ena sa tandans la zordi pou donn zanfan sa ki li anvi. E kan ariv enn sertenn laz, kan paran la inn koumans soufer avek sa zanfan la, ou kone ki paran la dir? Paran la an larm, li dir, "To kone, mo'nn donn li tou sa ki li bizin dan so lavi." Konbien paran nou'nn trouv plore e rakont sa zistwar la koumsa? Zot dir, "Mo'nn donn zanfan tou sa ki li bizin dan so lavi, me get kouma li pe fer avek mwa zordi." Ena ki dan home, ena ki so zanfan met li dan home, ena ki so zanfan mal azir avek li, pe plore, ena so zanfan kit so lakaz, inn ale, e li pe dir, "Mo'nn donn mo zanfan tou sa ki li bizin." Me ofet, to'nn mal servi le term la. To pa'nn donn zanfan la sa ki li bizin. To'nn donn zanfan la sa ki li anvi. Bann gran dimoun lontan ti pe donn zanfan sa ki zot bizin. Me azordi, paran donn zanfan sa ki li anvi, sa ki li rode, li bizin gagne. Ler to dir paran la, to pe mal fer. Donn li sa ki li anvi, to pe mal fer. Li dir, "To kone, mwa mo pa'nn gagne, me mo anvi ki mo zanfan gagn sa bann kiksoz ki mwa mo pa'nn gagne la." Me sa kiksoz ki to pa'nn gagne la, sa ki to papa inn priv twa la, sa inn fer twa vinn enn zom azordi responsab dan lasosiete. Kan twa to pou donn zanfan la tou sa ki li anvi, to pe fer li pran sime deviasion. Dayer, bann frer, regard dan listwar, laplipar bann dimoun ki'nn gagn tou sa ki zot anvi, zot inn vinn bann tiran, zot inn fer dominer lor later. Premie lexanp ki vinn dan latet, kisannla? Faraon, Firaoun. Allah inn donn li tou kiksoz. Ki li'nn vini? Tiran. Answit, Qaroun. Qaroun, kouma Allah rakonte dan Koran, lakle de so bann trezor. Pa so bann trezor an limem, lakle de so bann trezor, bann dimoun for, ti difisil pou sarye. Zis so lakle sa. Ki kantite kiksoz li'nn gagne? E kan li sorti, kan li marse, li marse avek pretansion, li marse avek larogans, li panse limem pli top ki tou. Answit, Allah finn angoufre li dan later avek so rises. Answit, ena bann lezot pep ankor ki Allah inn donn zot bann lafors ki extraordiner, le pep de Ad, ki bannla ti pe konstrir bann obelisk, ti pe konstrir bann batiman imans. Kan inn donn zot sa bann kitsoz la, zot inn santi zot extra. Ziska ki Allah so azab inn desann lor zot. Dayer, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura 16, ayat 112, Allah dir, "وضرب الله مثلا قرية." Allah donn zot lexanp d'enn vilaz. "كانت آمنة مطمئنة." Sa vilaz la, li ti trankil, li ti anpe. "يأتيها رزقها رغدا من كل مكان." Sa vilaz la, li gagn so manze, li gagn so nouritir de tou par, an abondans, zot gagn zot nouritir. Ki arive kan zot gagn kitsoz an abondans? Allah dir, "فكفرت بأنعم الله." Alor zot inn fer kofr avek Allah, zot inn renie Allah so bann faver. Zot inn fer, kouma dir, ingra, zot inn montre ingratitid anver Allah so bann faver. Donn enn dimoun, donn enn zanfan sa ki li bizin, to pou gagn enn bon zanfan. Donn enn zanfan sa ki li anvi, to pou gagn ingratitid. Dayer, dan soura 42, ayat 27, Allah subhanahu wa ta'ala, ki li dir? Allah dir, "ولو بسط الله الرزق لعباده." Si Allah ti donn nouritir, ti donn rizq a so bann serviter an abondans. "ولو بسط الله الرزق لعباده." Ki ti pou arive, ya Rab? Allah dir, "لبغوا في الأرض." Zot ti pou vinn bann transgreser de later, zot ti pou depas limit dan fer pese de later. "لبغوا", zot ti pou vinn bann baghiya, bann tiran, bann transgreser, bann dimoun ki depas limit dan fer pese, zot ti pou vinn sa kalite la si Allah ti desann labondans lor zot. Savedir tou dimoun ki pe asize dan masjid la, ena 3, 4 milion dan so kont labank. Ena de trwa loto devan so laport. Allah done mem an abondans, done mem, done mem an abondans. Get bann pei aster la, get Larabi kan li ti dezer. Kouma bann dimoun ti atase ek zot din? Get ler kas inn desann lor zot. Get ler petrol inn dekouver zot pei. Ki kantite milion sa bann sertin bann prins al depanse dan bann pei Lerop. Dan Moris si bann la vini avek kas larzan koumsa depanse, fer bann kitsoz dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Mazinn sa bien, bann frer. Donn zanfan tou kitsoz, sa ki li anvi, se enn erer grav ki paran pe fer zordi. Enn tipe difikilte dan lavi pou fer zanfan konpran soufrans. Li inportan sa. Get enn lerwa ki apel Kisra, li ti ankor enn zanfan. Mo finn tann sa ek mo profeser arab ki apel Lamir Al-Qasim, li pe rakont sa evennman la, li dir koumsa. Li dir koumsa, ti ena enn lerwa, Kisra, Sezar, li ti ankor zanfan, li ti ena enn profeser. Enn zour, pou san okenn rezon, malgre ki Sezar ti enn tre bon elev, li finn trap li, li'nn bat li. Li'nn donn li enn bon kout, enn rinse, kouma dir, kout rotin. San li fer nanye. Sezar, sa ler la, li pa'nn dir nanye, li pa'nn koz nanye, li'nn res trankil. Me kan li'nn vinn Sezar, kan li'nn vinn lerwa dan so lanpir, li'nn apel profeser la. Li dir, "To kone sa lepok la, mo ti ankor tipti, me mo pa ti pou kapav fer twa nanye. Me azordi la, to bizin reponn mwa, kifer to'nn bat mwa? Kifer to'nn pran rotin avek mwa? Kifer to'nn fer mwa soufer? Pou nanye?" Profeser dir li koumsa, "Mo kone enn zour to pou vinn Sezar. Pou to arive kapav konpran soufrans lezot, mo'nn fer twa soufer. Pou ki twa, to pa pran baton, to bat lezot pou nanye." Sa se terbiyet sa. Sa se formasion sa. Mo get parfwa bann paran vinn kit zot zanfan lekol sa. Enn tigit, kouma dir zanfan la pou sarye sa sak lour la la. Hein? Kouma dir ledo la pou kase. Pran sa sak la, amenn dan klas. Hein? Answit retourne ale. Dan rekreasion vini, vinn fer li manze. Hein? E ler nou dir nou pou ferm laport lekol laba. Isi Plaine Verte isi, hein? Nou ena nou bann spesifisite. Nou bizin vinn fer nou zanfan manze. To zanfan pena lame. Kan pena siziem, pa kapav manz par limem. Hein? Kifer sa? Sa kalite pampering la? Sa kalite gate to pe met dan koton la la? Apre kan zanfan la dir, me vinn enn tiran, to kone kisannla li pou fer tiran an premie? Pa avek dimoun lor sime, dan to lakaz mem avan, li pou fer tiran, li pou montre to mem ledwa avan. Parski to'nn abitie li dan sa fason la, twa. Li lerwa li, dan lakaz. To bizin vinn so serviter, se so esklav. Parski lerwa ena esklav. Twa ki'nn trenn li koumsa. Pa plengne kan li gagn 17 an, pa 17 an, 13 an, 14 an, to fini koumans gagn bann sinema, seki to pa pou krwar. Fini koumans montre twa ledwa. Atansion! Reget nou tarbiyat. Mo redir, pa donn sa ki li anvi, donn sa ki li bizin. Sa se premie erer. Deziem, bann frer, dan kestion done mem la, ena enn zafer ki apel portab. Zot konn sa, kiksoz ki apel portab la la? Enn paran donn so zanfan portab azordi. Mo pe dir zot bien. Mo pa pe dir ou pa done, me si ou pa arive kapav ena enn kontrol strik lor sa zafer ki apel portab la. Nou, zot pou dir mwa, boukou imam inn koze sa. Wi, be mo pou res dir li, parski pa ankor rant dan latet dimoun sa kiksoz la. Konbien zanfan ki vinn kot mwa, ki'nn arive, oustad? Oh, mo zanfan pa pe dormi aswar. Ki'nn arive, frer? Mo zanfan pe koz tousel aswar. Mo zanfan pe fer sa, mo zanfan pe fer sa. Ki problem? Non, kapav ena enn shaitan, ena enn vwazin pe, ena enn sati dan lakaz, ena enn poupou, ena enn kapti ki manz lizie traver, tousala, atansion, zot fer kiksoz lor mo zanfan. Kouma mo met lame lor latet sa zanfan la, mo dir avek lexperyans, mo pe koze mo lexperyans, hein. Mo met lame lor plizier dimoun zot latet, mo mete pou fer ruqya. Ler mo tous latet enn zanfan ki abitie avek portab, mwa, mo fini met mo lame koumsa la. Mo pa dir paran la, eski ena portab? Mo pa demann li sa kestion la. Ou kone ki mo demann li? Konbien letan li lor portab? E mo pe koz zanfan 3 an, 4 an. Sa bann zafer portab la, gran dimoun, li fer damage sa. Kan dimoun tro avek sa, li perdi somey aswar. Sa bann lalimier ble ki ena ladan la, li fer dimoun vinn insomniak, fer dimoun perdi somey aswar. Aster enn zanfan ki zot lespri pa ankor forme, pa ankor bien matir, donn zot sa bann kiksoz ki apel portab la, avek akse internet azordi, ki dimoun la kapav gagn akse a tou sa ki li anvi lor sa internet la. Si ou pa kapav kontrol ou zanfan lor portab, napa donn li portab, napa get so kamarad inn gagn portab dan lekol, so fami ena portab, so kouzin, so kouzinn ena portab, mo donn li enn tablet, mo donn li enn kiksoz, mo isi. Non. Ou pa pou donn enn kouto a enn zanfan 2 an pou li zwe, parski ou pou kone li pou bles li, li pou koup li avek sa. Koumsa mem portab, li danzere pou enn zanfan. Zot aprann tou sort kalite move manier lor la. Ena tou sort kalite video ki ena lor YouTube. Si ou pa kapav ena enn kontrol, ou pa kapav vey sa, e ou pa kapav dir zanfan la, mo kapav pran sa portab la. Ena paran, mo dir li, be to pa kapav pran portab la ek zanfan la. Me li dir mwa, si mo pran li, li plore, li pou fer kriz, li pou fer sa. Li pe koumans fer kriz, li fini koumans kontrol twa sa laz la. 3 an, 4 an, ena kouma li fer kriz, to per, to donn li portab la. Oubien ena paran ki pou fer? Pou gagn lape, pou gagn trankilite, e donn li sa, les li al zwe, ta mo kapav gagn trankilite, parski paran la si bizin lor so portab li si, li si so Facebook, kiksoz. Pe sorti pe al lamer, to deza trouv enn fami koumsa, twa? Pe sorti pe al lamer an fami, hein? Lontan pa ti kone koumsa, mwa. Kan ti pe al lamer, rant dan bis, tou fami pe al lamer ansam la. Se enn lot letan sa. Zordi, tou dimoun, tou fami lamer la. Sakenn lor so portab, dan so kwin. Ki apel sorti an fami? Ki apel sorti an fami? Sa nosion fami la ankor existe dan nou bann lakaz mizilman azordi, alor ki to trouv sakenn dan so lasam, sakenn dan so portab, sakenn dan so tablet, pe manze isi, li pe manz touzour lor so portab, li pe scroll, li pe ale. Pe kot nosion de fami azordi? Ena enn papa ankor, ena enn papa dan lakaz la ki pe kapav mete enn sel ler lor portab la, apre fini ramase la. 2 er dimatin, ou rant online, ou trouv isi la online 2 er dimatin. Pe ki li pe fer? Enn bann zenes mizilman, de 12 an, 13 an, pe fer TikTok. Pe met sante, pe fer TikTok. E paran, be kot paran? Si ou pa pou kapav, si ou kone ou pa pou kapav kontrol li. Mwa, enn fwa, enn papa dir mwa koumsa, li pe rant dan masjid ansam avek mwa. Inn fer enn zefor, inn amenn so garson vinn ekout kozri. Li dir mwa, Badil, get sa, get mo garson deor la, get li lor portab mem la. Dan mo leker, mo dir, be kisannla ki'nn donn li portab la la? Portab la, 21 000 roupi, sa pti la pa travay li. Sa ki'nn donn li sa portab la la? Mo redir, sa bann kiksoz la, li afekte latet zanfan. Mo'nn get, mo'nn met lame lor plizier latet zanfan, mo'nn get diferans ki ena ant bann zanfan ki servi portab ek bann zanfan ki pa servi portab. Li pa parey. Erer grav sa ki zot pe fer. Donn zanfan portab. Trwaziem erer grav ki bann paran fer, se diskite, diskision ant misie madam devan zanfan. A tel pwin ki bann oulama dir koumsa, si enn misie, enn madam diskite devan zanfan, lager devan zanfan, se enn sign ki Allah finn anlev rahma, finn anlev konpasion, finn anlev pitie depi leker sa mama papa la. Kan misie madam diskite, pe koze for-for, pe zoure, zot fer sa devan zanfan. Sa erer grav ankor sa. Ki kantite sa zanfan la pe afekte la? Ki kantite sa zanfan la pe et touse sikolozikman la? Dan lekol nou trouv sa nou. Dan lekol nou trouv sa, kouma nou trouv enn zanfan disturb. Nou'nn fini kone ena ki problem dan lakaz la. E nou'nn fini kone sa problem ki ena, dan tou misie madam ena problem. Me ena paran li, li kone kan li pe gagn problem ar so madam, tou bann zanfan deor la, mo ena pou koze ek zot mama enn kout la. Ale asiz laba. Bann zanfan trankil ale. Ena paran ki fer li koumsa. Ena paran non. Ena papa, li pou denigre sa mama la devan zanfan la mem la. Apre kan zanfan la pou dezobeir mama la, dir, me to mama to koz koumsa, be kisannla ki montre zanfan la koz koumsa? Ena madam ki li pou fer la, li pou denigre misie la devan zanfan la mem la. to papa la, sa enn pares, sa, sa, koumsa, sa, koumsa. Apre, kan zanfan la mank respe, papa la dir, me, sa, koumsa to koz ar to papa? Me kisannla ki mank papa la respe avan? Kan to pe gagn problem ar to madam, to pe gagn problem avek to misie, dir bann zanfan ale, al lot kote, rant dan lasam trankil, to koze avek to misie, oubien to koze avek to madam. Pa diskite, lager devan zanfan. Li afekte zanfan sikolozikman, li donn bann zanfan bann lide, li fer bann zanfan santi zot insecure. Enn fwa mo gagn sok, bann frer, mo gagn sok, mo tann enn tifi koze. Tifi la dir koumsa, so papa dir koumsa, Adil, get ki li pe dir. Li dir kan li pou vinn gran, li pa pou marye avek enn mizilman, li. Mo dir li, kifer beti, ki'nn ariv twa? Li dir mwa, be, bannla lir Koran gramatin tanto, zot fer wazifa gramatin tanto, me sa kantite lager zot lager la, me sa zafer la bizin fos. Enn lot tifi, pa enn ka gagn koumsa la, enn lot tifi dir koumsa li, mo papa labarb, long labarb, badjou, djouba. To get li, mashallah. Dimoun, tou dimoun konn li bon dimoun. Dan lakaz, sa kantite li fer domine ek mo mama la, sa kantite li bat mo mama la, ou pe dir mwa al marye avek enn mousalman la? Ena sa kantite rezonnman la. Parski kan nou, nou pe lager, nou pa pe kone ki lefe nou pe fer dan nou zanfan. Apre, kan nou pou pey lepo kase, nou pou dir, be ki'nn arive? Ki nou'nn fer? Kifer nou zanfan pe pran sime deviasion? Be ena zanfan pe fer niyat kan zot gagn 18 an, li pou aret viv kot so mama, so papa, e li pou kit din. Li pou aret pratik sa din la. Sa bann kalite ka la nou'nn gagne. Sa koz kifer? Zot dispite devan bann la. Katriem erer. Donn valer ledikasion sekiler lor ledikasion islamik. Bann frer, bann frer, pa mal konpran mwa, mo pa pe dir ki enn zanfan bizin pa al lekol, bizin pa aprann angle, franse, et cetera. Mo pa pe dir sa la, mwa. Lwin de sa, zot konn tre bien. Si mo ti pe dir bizin pa aprann angle, franse, be mwa, mo pa ti pou konn koz angle, franse an premie. Alhamdulillah, nou kapav koze, nou kapav, nou aprann nou isi, nou al lekol la nou isi, nou fer sa nou isi. Pa pe dir pa aprann la. Me la nou get sertin paran, ler ariv ler madrasa, si de gout lapli inn koumans tonbe, res lakaz beta, pa bizin to ale, zordi lapli pou tonbe la. Me so leson matematik, so leson matematik. Lapli pe tonbe a flo, inn deklar toransiel, profeser selman pe dir vini, gete kouma pou fer, vini. Li pran so loto dan lapli toransiel, li pou ale, li pou amenn so zanfan pran leson matematik, parski sa inportan. Me madrasa, leson din. Ki mesaz nou pe avoy zanfan la, la? Ki mesaz nou pe avoy li? Beta, sekilarism, le sekiler, angle, franse, matematik, li pli inportan ki to din. Sa mesaz ki nou avoy li kan nou azir koumsa la. Kan zanfan la pa bien anvi al madrasa, les li beta, to rok. Me si paran la, ler zanfan la pe dir, mo pa pou al madrasa, li dir kouma madrasa, kout ke kout to pou ale ar mwa. Pena sime, to res lakaz pou ti latet fer mal, pena sime. To lekol, si to'nn fatige zordi, parski to pe al lekol sink fwa par semenn, ou realize enn zanfan, li fer 30 er-d-tan de klas par semenn, 6 er-d-tan enn zourne, e madrasa, li fer 1 er-d-tan, parfwa li fer 2 er-d-tan, 3 er-d-tan par semenn. La, isi pou 30 er-d-tan la, non, to bizin ale. Pou 3 er-d-tan, 4 er-d-tan la, to malad, korek, to kav res lakaz. Al get bann madrasa, ena madrasa pe ferme, parski zanfan nepli interese. Le sistem ki nou pe viv, bann frer, zot kone ki ete sa, sa sistem la? Se enn indistri, sa. Se enn indistri. Pe fer prodiksion. Pe fer, ki prodiksion pe fer? Ki prodiksion pe fer? Gas. Le sistem kot nou pe viv, sa ki bann apel le sistem kapitalis, pe prodwir kas, sa bizin kontign prodwir kas, me pou prodwir kas, bizin dimoun pou travay. Akoz sa, fini dir twa, donn li sekiler la, fini program to zanfan, li fini program to karyer, kot to zanfan so karyer bizin fer sa. Enn zanfan, li swazir enn size zordi, pa parski li kapav fer size la, pa parski li kontan fer size la, me parski ena prospek travay. Demann bann zanfan kifer zot al lekol. Mwa, mo'nn fer tes sa dan madrasa kot mwa, mo dir kifer zot al lekol. Kone ki zot dir mwa? Pou nou kapav gagn travay apre. To aprann pou gagn travay? Sa, se le sistem ki montre nou sa. Pa aprann pou to vinn enn dimoun, pa aprann pou to gagn bann valer imenn, pa aprann pou to respekte to kamarad, pa aprann pou to gagn rezonnman, pou to kapav kritike, pou to kapav obzerve, to kapav konpran ki pe arive. Pa fer sa, parski si to vinn enn free thinker, si to vinn enn dimoun ki kapav kritike, ki kapav obzerve, to vinn enn danze pou nou sistem. Sa le sistem fer. Get azordi, ki kantite enn dimoun ki konpran syllabus, al get sa bann syllabus ki pe fer ek nou bann zanfan la. Ki kantite bulky sa inn vini zordi. Swadizan pe fer 9 year schooling, pa gete, al gete ki kantite bulky sa inn vini zordi. Kifer pe fer sa vinn bulky koumsa? Kifer? pou dan ler madrasa, to avoy to zanfan leson. Parski to trouve lekol la pa pe ase, to pou bizin avoy leson. E la to pou dir ustad madrasa, sorry, li pa pou kapav vini, li ena leson pou al pran. Mwa ki mo pou kapav dir twa aster la? To zanfan sa, mo kapav dir twa, mwa, be, madrasa la si inportan. To pou dir, non, be, ou pou donn li travay dime. Be tou kiksoz mars dapre travay. Sa sistem la, bann frer, lobzektif sa sistem la, tir din dan to lavi, tir kiltir dan to lavi, dekiltir twa konpletman. Sa se lobzektif sa sistem ki nou pe viv la. Pa panse ki, we, nou fer nou namaz, nou ena nou masjid, nou ti mizilman, nou kapav viv avek sa sistem la. Non, sa sistem la, so lobzektif, denatir to din, tir din dan to lavi. Malgre to pou touzour kapav finans bann sosiokiltirel, zot pou donn kas dan bann fet, zot pou vinn prezan dan bann fet kiltirel, zot pou vini, me selman le sistem, pandan li an mars, li la, li pou tir din avek twa, li tir din avek to bann zanfan. Dekiltir twa. Enn tifi, hein? Linn aprann, linn madrasa ziska trwaziem, ziska grade 3. Apre tou long so lavi, zame li pou ekout enn kozri ankor, zame li pou tann enn zafer lor din ankor la. Sa tifi la pou kapav viv bien dan so lakaz? E li pe anbet nou. Mo gagn enn tifi, enn madam, enn zenn madam. Linn koumans fim mas. Mo dir li, be ti, kouma to'nn kapav koumans fim mas? Li dir, non, mo misie dir mwa pa kapav fim tousel sa. Pa kone, zame mo'nn fime, pa kone. Pa kapav fim tousel la. La, li anport so madam ladan. Answit, kan madam la vinn koumadir enn legim, kan madam la vinn koumadir enn legim, li kit madam la. Me sa tifi la, ler mo get li, be kan to'nn al madrasa, be ti? Sa bien lontan sa, oustad, bien lontan. Kan to'nn tann enn dernie kozri? Bien lontan sa, oustad. Pa tande, pa koze din, pa tande sa. E nou pe anvi nou lavi, koumadir, korek avek sa sistem ki nou pe ale la, bann frer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kat erer ki paran fer. Mo redir, kat erer. Premie erer, donn zanfan seki li anvi. Deziem, donn zanfan portab san okenn kontrol. Trwaziem, seki mo'nn dir, lager ant misie madam devan zanfan. Katriem, donn valer ledikasion sekiler lor ledikasion islamik. Sa se kat erer kapital ki bann paran pe fer azordi. Ena ankor bann erer ki letan limite pou nou koz sa. Nou koz mintnan trwa kiksoz ki enn paran bizin fer pou ensure ki so zanfan pou res lor sime drwat. Trwa kiksoz ki li bizin fer aster. Premie zafer, bann frer, nou pran sa trwa konsey la depi Koran. Nou swiv syllabus ki Koran inn mete pou nou bann zanfan. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala inn rakont nou zistwar de Luqman, kan li pe konsey so garson. Mazinn zistwar Luqman. Ena trwa konsey prinsipalman li donn so garson. E sa trwa konsey la, sa mem trwa kiksoz ki mo pe dir zot bizin fer avek nou bann zanfan la. Premie konsey, Luqman dir so garson koumsa, "Ya bunayya la tushrik billah." E mo garson, napa met asosie avek Allah. Premie kiksoz ki li koz avek so garson, haqqullah, Allah so haq. Konesans konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. Kisannla Allah? Li drol azordi to demann enn zanfan. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Allah ena bann nom. Si kikenn konn 99 ladan, li gagn Jannah. Allah ena plis ki 99 nom, nou pe dir twa aprann zis 99, li gagn Jannah. To demann enn zanfan dan madrasa, to dir, konbien nom Allah li kone? Li konn forse sink, sis apepre. Ar-Rahman, Ar-Rahim, bann ki abitie tande la. To dir li koumsa, to kone Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar. Demann enn dimoun, enn mousalman, ki to kone konsernan Allah? Me kouma zot le, bann frer, ki sa zanfan la, li pou vinn enn dimoun ki obeisan anver twa, si so Rab ki'nn donn li sa lord pou et obeisan la, li napa konn sa Rab la. Li pa konn Allah subhanahu wa ta'ala kisannla. To demann li kisannla, konbien nom, li pa kone. Paran la si pa fer zefor pou montre li, hein? Me par kont, demann sa piti la, nom bann zwer Manchester, nom bann zwer Liverpool. Li kapav rakont twa Ronaldo, so belmer, so tati, so bofrer, so poupou ki'nn gagne. Zot konpran la? To get li met bann post lor Facebook sa, to gagn lavi sa zwer la net. Li, li konn tou sa bann kiksoz la par ker li. Me konsernan Allah, bann nom, sifat Allah, li pa kone. To dir li, be ki vedir Al-Wadud? E, si enn zanfan ti kone ki vedir Al-Wadud, li ti pou kone ki kalite Allah subhanahu wa ta'ala kontan li, e ki kalite Allah subhanahu wa ta'ala exprim so lamour vizavi li. Al-Wadud vedir celui qui exprime so lamour vizavi twa. To amenn to zanfan lamer, to dir to zanfan koumsa, get tou sa bann fler, tou sa bann pie ki Allah inn mete la. Get diferans ki ena ant tou sa bann la. Li parey koumadir to pe rant dan enn lakaz, enn dimoun inn invit twa manze, li'nn met enn sel manze devan twa lor latab. Li'nn akeyir twa bien, li. Me si to'nn rant kot enn dimoun, li'nn anbelir so lakaz avek fler, li'nn fer de trwa manze pou twa, de trwa kari pou twa. Kouma to panse lor sa kalite lakey la? Zanfan la pou reponn, sa enn lot lakey. Me get Allah subhanahu wa ta'ala, li ti kapav met pie mang partou. To al lamer, to trouv pie mang, to al rant dan zardin, to trouv pie mang, to rant lakaz, to trouv pie mang, to trouv sa partou. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn met bann diferan kiksoz. Ki fer? Li exprim so lamour vizavi twa. Ler enn zanfan kone ki Allah kontan mwa, zame li pou santi li tousel dan so lavi, zame li pou gagn bann tandans swisider, zame kan li pe gagn problem ek so kamarad dan klas, li pou pran lam, li pou koupe koumsa, parski li pou kone ninport ki, zot tou rezet mwa, tou dimoun rezet mwa. Mo ena Allah avek mwa ki kontan mwa, ki kontign montre so lamour vizavi mwa. Si to zanfan kone ki vedir Al-Fattah, Allah ena enn nom ki apel Al-Fattah. Al-Fattah vedir selwi ki ouver tou laport ki'nn ferme. Kan tou laport inn paret ferme partou, inn sere partou, Al-Fattah, li kapav ouver sa bann laport la. To imazinn twa enn zanfan pe al konpoz lexame, li dan so lasal lexame, li dir, "Ya Fattah." Li pe gagn difikilte dan so lexame la, li kriye, "Ya Fattah, ouver laport de lakonesans pou mwa." To kone ki ete sa? Ki ete enn relasion pou devlope ant li avek so Rab? Ki ete enn relasion de konfians pou devlope ant li? Fode li konn sa bann nom la ki vedir. E kan li pe fer dua, li pe amenn signifikasion sa bann nom la dan so latet. Kan li pe dir Rab, zot remarke dan Koran, laplipar bann dua ki bann salihin demande, li koumans par Rab. Me kifer? Zot deza poz zot kestion, kifer sa? Ki signifikasion di mo Rab? Nek nou resite, nou resite Rab, Rab, me kan nou pe lir li, akoz sa nou bann dua pa aksepte? Parski nou pa konpran, nou pe resite avek Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun ki konpran, ki dan soz, dan Sulaiman alayhi salam, so lepok. La li pe dir bann la koumsa, dan so komite la, li pe dir bann la koumsa, kisannla ki kapav amenn tronn larenn Balqis pou mwa? Qala ifritun minal jinn. Enn ifrit parmi bann jinn, enn redoutab, enn jinn redoutab leve dir, mwa, mo pou amenn sa pou twa. Sulaiman alayhi salam dan Palestinn, tronn larenn Balqis dan Yemen, mo pou pran sa depi laba, mo pou amenn li pou twa dan lespas 1 er-d-tan, 1 er edmi koumsa. Azordi, enn avion, li kapav pran anviron 3 er-d-tan pou amenn, pou fer sa larout la. Me la, li pe dir, jinn la pe dir li, mo pou amenn sa dan enn lespas 1 er-d-tan, 1 er-d-tan edmi pou twa. Answit, Allah dir, qala, enn lot ni enn dimoun, indahu ilmul kitab, li ena konesans di liv. Li dir, mo pou amenn sa pou twa, lespas ki to bat to lizie. Avan mem Sulaiman alayhi salam gagn tan blink, tronn larenn Balqis inn paret devan li. Bann oulama tafsir dir koumsa, sa dimoun la, li'nn fer dua, e dan so dua, li'nn servi Ismullahil A'zam, li'nn servi Allah so pli gran nom. Ki Allah so pli gran nom ki mo kapav servi dan dua, ki kan mo pou demann dua avek sa, mo dua pa rezete? Ena sa. Ena tou sa kiksoz la, bann frer. Si enn zanfan, li koumans konn Allah Al-Azim, Al-Azim, limans, li konn Allah Al-Aziz, personn pa pou kapav konkerir li. Li konn Allah subhanahu wa ta'ala kom Al-Matin, linvinsib. Li koumans konn sa bann kiksoz avek Allah subhanahu wa ta'ala. La relasion de konfians ki koumans devlope ant li avek Allah. To napa pou bizin vey li lor so portab, vey li lor konpiter, ki li pe fer, ki li pa pe fer, parski kifer? Li pou koumans devlop enn konsians de so prezans. Sa relasion ki pou ena ant enn zanfan avek Allah la, sa mem lapedagozi di Profet sallallahu alayhi wa sallam, lapedagozi ki nou apel at-taqwa, at-taqwa, at-taqwa. To devlop lakonsians de Allah subhanahu wa ta'ala, so prezans dan to bann zanfan. E kouma to pou fer sa? Fodre ki to fer li kone kisannla li bizin per, kisannla ki li bizin respekte, kisannla ki li bizin kontan. To anvi gagn lexanp enn zanfan ki konn Allah so sifat? Mo ena enn zelev pou mwa. Avan li al Madina, li ti pe aprann sa bann sifat la avek mwa. Kan li al Madina, mo kone laba, lavi parfwa inpe difisil, mo telefonn li, mo dir li, "Beta, to bizin kas, to bizin larzan?" Li dir mwa, "Wi." Li bizin tel som. Mo rod rod ek bann kamarad, nou fer, nou avoy li, nou avoy li sa kas la. Inn ale koumsa ziska garson la inn terminn so letid, inn vinn Moris. E la, la li koumans debit so lavi. A enn moman done, kan li vini, mo kone li fek marye, li tousala, li bizin larzan pou, mo telefonn li, mo dir li, "Beta, to bizin kas?" Li dir mwa, "Wi, ustaz, mo kas inn fini yer, be mo pe bizin kas zordi la." Mo dir li, "Be pas kot mwa lakaz, mo donn twa kas." Ler mo'nn fini koz ar li, mo'nn fini donn li kas. Mo dir li, "Beta, kan to bizin ankor, to vinn get mwa la, to dir mwa." Li dir mwa, "Ustaz, mo'nn deza demann ou kas." Li dir mwa, "Ustaz, mo pou demann selwi ki'nn avoy ou." Li dir, "Toultan mo'nn get selwi ki avoy ou vinn demann mwa. Mo pa'nn get ou zame mwa." Li dir, "Be selman sak fwa ki ou'nn telefone, sa moman la mo ti bizin kas. Selman zame mo'nn demann ou mwa, parski mo demann selwi ki avoy ou." Sa se enn zanfan ki konn so Rab, ki konn Allah, ki deal avek Allah. Avan li vinn demann so papa enn kiksoz, li pou panse, li, mo demann avek selwi ki kapav donn mo papa kiksoz la. Sa kalite la ki nou bizin ena avek nou bann zanfan. Sa kalite la ki bizin devlope avek zot. Fer zot konn Allah subhanahu wa ta'ala. Li malere, mo dir ou bann frer. Ki si ou trap sertenn syllabus madrasa zordi, sa kiksoz ki apel koz konsernan Allah la, bann sifat la, inexistan. Inexistan. Alor ki bann oulama dir koumsa, sa mem ashraful ilm, sa mem konesans ki pli inportan, sa mem konesans ki prevalwar lor tou konesans. Sa mem lakle la, sa mem baz la. Baz pena zordi, kouma nou pou kapav travay? Deziem kiksoz ki enn paran bizin fer avek so zanfan, se met lanfan lor salat, lor namaz. E pa kan li gagn 17 an, 18 an, ki ou pou dir li fer namaz. Tro tar sa. Ki laz nou Profet sallallahu alayhi wa sallam inn dir donn lord, inn dir koumans donn lord? Ki laz? Ki laz? 7 an. Pa kouma li gagn 7 an la, to dir li, "Fer namaz, hein? Apre to fini. Lerla 10 an, si li pa fer namaz, to rins li." Non, pa sa ki inn dir. Apartir 7 an, sak ler namaz ki ena, dir li al fer namaz. Parski dan enn zour, sink fwa to pou dir li la. Dan enn semenn, to pou dir li 35 fwa. Dan enn mwa, to pou dir li 150 fwa. Dan enn an, to pou dir li 5400 fwa. Dan 3 an, li res tande, tande, fer namaz, fer namaz. Pa bizin rantre? Pou rantre, pa pou rantre. Depi tipti mem, bizin koumans. Parski namaz tanha anil fahsha'i wal munkar. Namaz mem ki pou protez sa piti la zordi la. Mem piti la pe vini, pe badinn, badine, li pa ankor konpran kouma bizin debout namaz. Les li fer namaz la. Parski namaz, pa mwa ki dir sa. Allah ki dir dan Koran. Dan Koran, Allah ki dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", e bann dimoun ki ena iman, "ista'inu bis sabri was salat." Sers ed atraver pasians e atraver namaz. Si namaz se enn kiksoz ki feb, Allah pa ti pou dir ou al kasiet avek namaz. Kiksoz ki kapav anpes enn zanfan tom dan ladrog, tom dan bann fleo ki ena. Salat, bizin apiye depi tipti. Bizin koz ar zot depi zanfan. Pran ou responsabilite. E trwaziem kiksoz, nou al inpe vit parski letan fini, sorry, mo pran 2 minit ar zot anplis azordi. Trwaziem kiksoz ki mo dir, ki nou bizin fer formasion, kouma Luqman konsey so zanfan, li dir li koumsa, "Wala tamshi fil ardi maraha", napa marse lor later an etan arogan. Li koz konsernan bann akhlaq, bann bonn manier, bann bon karakter. E bon manier, bon karakter. Lontan, bann paran, bann gran dimoun ti pe res koze dan lakaz. Bann gran dimoun ti pe viv ek zot bann zanfan, ti pe zwe ansam ek zot bann zanfan. Bann frer e bann ser, bon karakter. Se pa nek nou dir enn zanfan, "E aret, e pa koz for, hein, e pa koz koumsa, pa fer koumsa", pa zis sa, sa. Bon karakter, si ou anvi ena bon karakter, ou anvi gagn bon karakter, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kiksoz ki pez pli lour dan balans zour Qiyama, se taqwallah ek bon karakter. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ena dimoun li pou atenn nivo, enn ki gard roza enn zourne e enn ki fer tahajjud aswar. Le Profet dir koumsa, enn dimoun li pou ariv sa nivo la. Kouma? Avek so bann bon karakter, so bann bon manier. Pa gagn, kouma dir, kas fri lor pie sa. Gagn karakter zis par trwa fason. Enn, par lakonpagnman. Fode ki ou viv, ou akonpagn sa zanfan la dan so lavi. Deziem, fode ki ou enn model ou mem pou sa zanfan la. E trwaziem, fodre ki zanfan la pe avek ou dan bann mawaqif hayatiya, vedir dan bann evennman ki pe arive dan ou lavi, zanfan la trouv ou, kouma ou pe reazir dan sa bann moman la. Zanfan la avek ou, me si zanfan la lor so portab enn lazourne, enn lanwit, si ou mem ou pa gagn letan pou zanfan la, ou pa gagn letan fer enn sorti, pran zanfan la sorti ou ale, ou akonpagn zanfan la dan bann kiksoz. Zanfan la pe al fer spor, ou akonpagn dan so spor. Amenn li ansam. Ena zanfan ena zwe foutbol. Ena zwe foutbol, inn tom dan ladrog. Ki fer paran la, les li ale. Les li ale, li pe zwe foutbol, alor les li ale. Ki bann kamarad li pe frekante laba, to kone? Ou antan ki enn paran, ou ena doub responsabilite zordi, plis ki bann paran ki ena lontan. Parski pa ti ena otan fleo lontan. Zordi, fleo partou. Lor terin foutbol, bann la pe vann ladrog dan pay. Lor terin petang, bann la pe fim mas. Nou organiz lafwar lot fwa la. Ler nou pe organiz lafwar, kouma nou rant lor terin petang, enn piti inn fini, se sintetik, linn pike anplin, lor plin terin petang, anplin zourne, linn pike, li pe malad. Nou pe get sa bann ki ou les ou zanfan ale al lor terin, al partou la, si ou pena lakonpagnman zordi. Samem ki le frer Ashraf Danou ti fer enn refleksion avek mwa, li dir mwa koumsa, Adil, nou'nn remarke, e sa pe inport ki kominote sa, ki zanfan ki res devan lizie so mama, so papa, sa zanfan la safe. Paran ki konn gard so zanfan avek li, devan so lizie, pa ve dir ferm zanfan dan lakaz, hein? Pa ve dir ferm zanfan dan lakaz, pa sorti pa ale, non. Kot li pe ale, mo al ansam ar li, mo akonpagn li, mo res avek li. Li anvi fer tel spor, mo akonpagn twa, mo fer twa fer spor. Kouma spor la fini, mo pran twa, mo retourne. Parski mo bizin gete ki kamarad to pe frekante. Mo bizin vey to lantouraz. Mo bizin vey sa. Paran ki konn fer sa, so zanfan res avek li. Paran ki so zanfan pa devan so lizie, pe inport ki kominote, hein, parski ladrog pa pe get kominote, li. Li pa get ninport kisannla, li. Li pran kot li kapav pran. Lakonpagnman, model. Nou ena ankor koze pou koze, me malerezman, bann frer, sorry, mo'nn pran zot letan. Le size demann sa kiksoz la, demann ankor explikasion. Ti bizin fer zordi bann kour parenting, bann kour kouma et paran. Parski mo dir, mo montre enn ti ledwa, mo pa montre enn gro ledwa zordi anver paran, ki fer? Parski personn pa ne paran. C'est un apprentissage, ena bann oulama finn ekrir bann liv, kouma le profet ti ete antan ke per dan so lakaz ek so tifi. Ena sa bann leson la zordi, kouma le profet ti fer tarbiya so bann sahaba. Ena sa bann konesans la zordi. Bizin fer bann leson. Me le problem, to kone ki arive? Nou gagn lakominote zis dan ler Jumma. Fer enn leson, fer enn kozri, dir kouma nou pou invit bann paran pou aprann le parenting. Malerezman, malerezman, sa koumsa zordi. Nou demann avek Allah ki Allah protez nou, ki Allah protez nou kominote, ki Allah protez nou bann zanfan. آمين يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقيموا الصلاة.